Tere, Neiu. Kas teil natuke aega rääkida vabast ajast võib-olla? Kas te, kui palju te vedate enda elust peegli ees aega, et mõtlete, et ei ole võib-olla piisavalt ilus? Või... Teeme nagu leping ära, et mul on siin nagu leping olemas. Et... Aga ma teen kohe pildi ka. Jaa! Kas te tahate mulle öelda, et teie ostate mulle 10 000 lotto piletit ja siis mina lihtsalt kuskil peesitan palmi all ja nii ongi? Ja meil on tegelikult isegi juba 100 klienti, kes on täiesti rahul meie teinud. Pekki jälle või mingit mõtetud jama viimusin. No, tere, mingid liiga noored, nad ei maksa midagi. Mingid noori, mingid normaalse vanus, kus saab vana aja all, aga veel. Vabandust, härra, on teil natuke aega rääkida? Väga ei ole, aga võin selle hetke teil andaga. Mul on selline pakkumine. Mis sa arvad, et kas vahel nagu inimesed kuidagi panevad teie vähe enda mõtteid, tahavad teie elu elada, ütlevad, mis on õige, mis on vahe, umbes midagi sellist? Ma arvan, et vahel on seda küll kogem mingites olukordes, kus... Põhimõtteliselt selles suhtes vahel mõned inimesed ütlevad, et... Sellest muidugi mina väga jaga, aga paneme kohe allkirja ära. Mul on sulle hoopis parem pakkumine. Mul on sulle pakkumine kohtuda Jumalaga 19-22 august Jõulume tervisespordikeskuses. Seal on olemas üks äge lahar võimaluste festival. See on koht, kus sa saad kohtuda Jumalaga ja paljude inimestega. Seal saab nalja, süüa ja edasi. Et mis sa sellest arvad? Laager, Jumal. Laager? Ma ei tunne sest mitte kedagi mingi Jumal... Ma ei tea, sükke... Arvad, sa saad seal kohtuda selle sama Jumalaga, kes tegelikult sind loonud on ja kellega sügavalt sisimas sa ise igatsed ka kohtuda. Et lisaks Jumalaga kohtumisele saad sa kohtuda paljude inimestega, kes ei pea kuidagi teeskrema, et nad on paremad, kui nad tegelikult on. Et tule sinna lihtsalt sellisena, nagu sa oled. Rohkem infot saad sa 3dkogudus.ee. Et ma ise kahjuks pean ikkagi praegu liikuma hakkama, et mul rohkem aega pole, aga... Ma väga loodan, et me kohtume seal ja seal võid sa kohtuda ka Jumalaga.